بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali dapat berkumpul di majelis ini dengan segala nikmat dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, berupa nikmat umur, sehat badan, taufik hidayah. Ya, kita mohonkan mudah-mudahan ditambah-tambah Allah nikmat yang Ia berikan kepada kita, berkah umur kita, berkah rezeki kita, berkah waktu kita. Mudah-mudahan pula, mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa beri kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan pula dipanjangkannya Allah umur kita dalam taat ibadah kepada. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan pemeliharaannya kepada kita, dipelihara daripada segala macam bala musibahnya Allah, dan mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Syahdan, halaman 14. Syahdan, lagi sesudahnya nyata himpunan 50 aqaidul iman itu di dalam kalimat syahadat yang pertama. Maka ditambah lagi di bawah ini dengan beberapa lagi makna syahadat tauhid. Nah, kemudian lagi kata beliau, bahwasanya sudah nyata, artinya sudah kita baca, sudah kita pelajari, ilmunya ada, nyata berarti. Jadi ilmu tadi nyata berarti ada kitabnya, ada hitam putihnya. Kadang bahasa kitanya tuh bahapal wara ada. Jadi sudah nyata. Napa yang nyata sudah kita pelajari, kita pahami, napa himpunan 50 aqaidul iman. Nah, kita baulang pulang. Ada namanya 50 akaidah iman kita, yang mana kata beliau terkumpul dalam syahadat yang pertama nang bunyinya asyhadu an la ilaha illallah. Nah, inggih. Jadi dalam syahadat yang pertama nang bunyi asyhadu an la ilaha illallah, itu sebenarnya di dalam itu ada mempunyai makna yang banyak, yang sampai ujar beliau nang sudah kita pelajari jua 50 makna, 50 akaidah, 50 keyakinan kita di dalam hati. Napa-napa semalam aja ringkasnya, nang 50 ada 20 akaidah nang wajib bagi Allah, 20. Kemudian yang mustahil bagi Allah, 20. Yang harus bagi Allah, satu. Nah, kemudian ada sembilan akaidah keyakinan kita, hati kita yang wajib selain daripada nang tersebut. Sembilan. Berarti 20 tambah 20, 40. Tambah satu, 41. Tambah sembilan, 50 ganap. Nah, inggih. Lalu tadi napa? Terhimpunlah nang 50, baik nang wajib bagi Allah sifatnya, nang mustahil, nang harus, atau sesuatu nang berhubungan tadi nang sembilan macam, barataan tadi terhimpun di dalam makna kalimat syahadat yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, inggih. Makanya, kalau kita babulik ke rukun Islam, rukun Islam ada lima. Ya lah. Inggih, yang pertama mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua salat, yang ketiga puasa, yang keempat berzakat, yang kelima naik haji. Nah, yang pertama mengucap dua kalimat syahadat. Nah, itu memang andaknya yang pertama, ujar orang ialah ilmu tauhid. Kemudian yang kedua salat, yang ketiga puasa, yang keempat zakat, yang kelima naik haji. Nang dua, tiga, empat, lima tadi itu ngarannya fikih. Nah, jadi dalam rukun Islam ada tauhid, yaitu yang pertama tuh tauhid. Kemudian nang kedua, ketiga, keempat, kelima itu ngarannya fikih. Nah, inggih. Makanya tadi kita wajib rukun Islam tadi nang lima. Ada ngarannya dua kalimat syahadat. Nah, wajib kita mempelajari nang dua kalimat syahadat tadi. Nang bunyinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nang kita bahas nang pertama, syahadat yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Ini sakalinya dalam kalimat syahadat yang pertama itu 50 akaidah soalnya dalamnya. Nah, itu nang kita pelajari. Nah, inggih. Karena kalaunya kita cuma memaham lapasnya demikian, asyhadu an la ilaha illallah, maknanya aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, itu ringkas saja. Nah, yang dikehendaki lebih daripada itu. Yang dikehendaki inggih karena hukum rukun Islam yang pertama lebih daripada itu yang dikehendaki. Iya tadi nang kandungannya 50 akidah itu nang dikehendaki. Nah, lah, nang sabujurnya nang di dalam kalimat syahadat yang pertama, iya nang 50 itu nang kita pelajari. Nah, lah, inggih. Kalaunya misalnya kita tingkas sederhana, aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, itu sederhana aja. Sakalinya di dalam maknanya itulah nang kita pelajari nang sampai 50 tadi maknanya. Nah, inggih. Nah, lalu terus. Nah, kemudian habis sudah itu kita pelajari semalam lah. Nah, inggih, alhamdulillah sudah tuntung melajari nang 50 tadi sudah. Nang wajib, nang mustahil, nang harus, nang sambil tadi sudah habis. Harapan aja kita lagi napa? Mudahan kawa maamalakan. Nah, ya lah, inggih, mudahan diberi Tuhan paham. Inggih, ya lah, inggih, diberi Tuhan taufik hidayah dan kawa maamalakan. Itu pang gunanya lagi lah, kawa maamalakan nih. Nah, ya lah, inggih. Nah, terus. Nah, kemudian lagi di bawah ini, berarti akan datang ini pulang napa sebutannya dengan beberapa lagi makna syahadat tauhid. Nah, syahadat tauhid itu ialah kalimat la ilaha illallah. Nah, itu sambatannya syahadat tauhid. Nah, itulah. Nah, kalau nang asyhadu an la ilaha illallah itu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu dua kalimat syahadat. Kalaupun la ilaha illallah ngarannya syahadat tauhid. Nah, karena Muhammadur Rasulullah ngarannya syahadat rasul. Nah, itu ngarannya adalah. Nah, lalu kena ada ujar sidin kena beberapa lagi makna inggih daripada syahadat tauhid nang lapasnya la ilaha illallah. Selagi akan datang di bawah tu banyak. Mudah-mudahan jar sidin, inggih, dengan taufiknya Allah Ta'ala, dibukakan hati yang baca padanya dengan menghadirkan sekalian makna itu di dalam hatinya, hingga dapat tercampur cahaya makna dua kalimat syahadat itu di darah dagingnya selama hidup hingga matinya dengan husnul khatimah. Nah, jadi akan datang kita ada pula kena memaknai daripada syahadat tauhid nang la ilaha illallah nang kebetulan nang kita amalakan. Inggih, nang alhamdulillah nang kita amalakan di majelis kita, zikir la ilaha illallah 70.000. Nah, sudah kita baca. Cuma maknanya pulang kita kaji. Nah, inggih. Nih, kaluku kaina maknanya ini nang maulah larang. Inggih. Inggih, nang maulah larang tu maknanya di sini kena nang di dalam hatinya ini nang maulah larang. Inggih. Adapun bacaannya itu baharaga jua sudah. Cuma kena nang maulah larangnya pulang napa haraganya? Iya, nang di dalam hati maknanya tadi. Nah, lah inggih. Jadi kadang-kadang bacaannya sama, cuma nilai bacaannya atau nilainya yang diberikan Allah beda. Kenapa? Karena isinya beda. Nah, lah. Urang makan sama pada makan, ya leh. Cuma karena ada urang makan nang pakai bismillah, beda sudah berkahnya. Kan kaya itu. Sederhana tah. Mandi ya sama pada mandi jua. Cuma kalau diniatakan misalnya mandinya dalam hatinya, napa sunat karena handak babarasih mahadap Allah Ta'ala, misal, maka mandinya jadi pahala, han lain pula leh. Itu lain. Nah, makanya hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Tiada akan pernah sama orang nang beilmu dengan orang nang kada beilmu. La ilaha illallah, la ilaha, sama ai bacaannya, cuma orang beilmu ada maknanya. Masya Allah. Inggih. Iya, di antaranya napa? Jar Abah Guru Sekumpul, orang alim membaca la ilaha illallah, kenapa banyak pahalanya? Membacanya aja banyak pahalanya. Kenapa? Karena diniatakannya membaca Al-Quran. Karena dalam Al-Quran ada kalo la ilaha illallah, ada kalo dalam Quran. Nah, lalu diniatakannya membaca Al-Quran, lalu napa? Pahala berzikir ada, pahala membaca Al-Quran ada, han? Orang alim, ya, artinya orang berpengetahuan. Nah, kada sekadar la ilaha illallah aja, kemudian apa ditambah lagi maknanya pang dalam hati, makin naik larang harganya. Nah, ya lah inggih baisi, ya lah inggih jaka ibarat tu barat timbangan, kanapa garang baisi, kada hampa tu kada. Nah, ya lah inggih baisi. Nah, ini kena maknanya ini nang kita kaji dalam syahadat tauhid. Nah, inggih. Yang mana kenapa kita kaji maknanya tadi? Mudah-mudahan di sini diberi taufik oleh Allah. Nah, inggih kawa manggawi. Kan kawa manggawi itu diberi taufik ngarannya. Lah kita nih misalnya tahu ai, inggih ibadah A ni bagus, menuntut ilmu tu bagus. Cuma mun diberi Tuhan taufik kawa manulaki. Cuma mun kada diberi Tuhan taufik kada kawa manulaki. Kenapa tadi? Karena kada diberi Tuhan taufik. Nah, itu. Jadi kita kembali kepada Allah, lah terus meminta kepada Allah, berserah diri kepada Allah. Kenapa garang Tuhan nang maatur, Tuhan nang memberi taufik, Tuhan nang manggarakakan pulang. Nah, demikian. Nah, inggih. Jadi kita syukur. Napa syukurnya? Kawa hadir majelis ilmu, berarti dipilih Allah, kita diberi taufik. Nah, itu syukur banar, pian syukur lah. Artinya berapa banyak lah, kita kada menyambat nang lain, berapa banyak nang Tuhan kada memberi. Lah inggih, kita pun demikian jua, hanyar haja jua baharian ke mana jua. Ya leh han, padahal tahu ai kita, bah tahu jua di sini ada majelis, di situ ada majelis, itu ada tuan guru ganal, pengajian sebagainya, cuma kada tatulak haja. Han, kita merasa jua. Kenapa tadi? Karena Tuhan kada beri taufik. Syukur damini nah. Harapan apalagi sampai ka mati. Nah, itu aja harapan lagi. Kada baampihan lah. Ya leh, nah inggih. Nah, kalaupun apa tadi? Satu harapan kita napa? Tuhan memberi taufik, kawa menolongi kita dalam ibadah. Apalagi dibukakan hati yang baca padanya dengan dibukakan hati yang baca padanya. Nah, lalu hati kita pulang napa? Tabuka pulang. Nah, arti tabuka tu napa? Iya, tabuka ngarannya timbulan kena nang bagus-bagusnya. Leh, timbulan kena nang baik-baiknya, tabuka, lawang tabuka masuk ai hakun urang. Biar urang handak manjurungi baras banyak-banyak, mun kada dibukakan lawangnya, kada mau mambuka, kada mau tajulung urang. Han lah, jadi kita nih pulang leh, inggih, tabukaan pulang, kaya contoh kita haja majelis ilmu nih. Inggih, kita rasa-rasaakan lah. Inggih, nang asalnya kita nang kada tapi kapingin, lalu timbul kapingin. Membaca salawat asalnya kada tapi kapingin, timbul kapingin. Nah, inggih, yang asalnya majelis ilmu kada tapi kapingin, timbul rajinan. Nang sumbahyang sunat misalnya asalnya kada rajin, timbul rajin manggawi. Kanapa garang jadi tabukaan damikian? Karena Tuhan sudah membukaakan. Kan tabukaan ngarannya. Nah, inggih. Jadi itu berkahnya taufik Tuhan diberi kawa manggawi. Hati tabuka pulang, bukan ini haja nang digawi, nang lainnya tabukaan pulang pian. Inggih, itu bujuran tuh. Lah inggih. Kaya kita nih pangulir baibadah hadir di majelis ilmu. Pangulir baca salawat hadir di majelis kebaikan. Napa tabukaan, Bang? Tabukaan bujuran. Nah, ada kita ini salahnya di sini. Kita ini handak baibadah mahadang tabuka. Inggih, aturnya tulak dulu. Nah, ini tabukaan, kawan. Ada ini tulak kada mau, ya leh. Duduk kada mau, badadangar kada mau, aku jar amun Tuhan membukakan bisa ya kan, kada mau tabuka. Karena pulang kada diusahai. Nah, inilah inggih, kan ada usahanya, tabukaan, karena handak nang kebaikan, handak jua maamalkan wiritan, handak jua maamalkan salawat, handak jua maamalkan jikir. Kenapa tabukaan bertanda? Nah, itu bagus ngarannya. Nah, inggih. Nah, sudah taufik Tuhan kita bari, kita cari. Kemudian apa nang kita kehendaki pulang, apa dibukakan Tuhan hati pulang. Nah, kemudian apa dengan menghadirkan sekalian makna itu. Nah, mun kawa pulang hadirakan maknanya nang akan datang. Nah, kita hadirakan maknanya banyak. Nah, itu ada berpuluh-puluh maknanya kaina. Nah, kita hadirakan maknanya. Nah, lah inggih nang kaya kita jar kita semalam, bahwasanya kita mengetahui makna daripada nang kita baca itu termasuk salah satu jalan kita supaya ingat kepada Allah. Tahu maknanya. Nah, ya, ini maulah kita makin khusyuk jua, maulah kita makin konsentrasi jua, maulah kita makin bagus jua beribadah, tahu maknanya. Nah, lah inggih kada sakadar manggawinya haja kaya sumbahyang. Bukan sakadar nang badiri, baruku, i'tidal, sujud, kada sakadar damitu. Ketika sumbahyang kita seakan-akan menghadapi, berhadapan lawan Allah Ta'alanya. Kan itu maknanya. Kan macam itu kan banilai pulang. Nah, inggih. Kalau demikian kita handak dalam hati bujur-bujur nih menghadap Allah Ta'ala nih. Allah Ta'ala nih hibat pada sakalian nang hibat, hibat pada presiden ya ibaratnya tah, hibat pada nang urang raja-raja. Lalu napa kada mungkin lah kayaknya kita ini misalnya nang sembahyang makai baju nang batambal-tambal, mun ada nang bagus. Kada mungkin lah kita baturing-turing. Ya pasti bagus-bagus kan kaya itu. Kalau kita yakinakan maknanya demikian. Cuma kalau kita kada paham maknanya sembahyang demikian, sembahyang tuh badiri, baca Fatihah, ruku, i'tidal, baju kaos gin ja. Biar kada sing mandian sehari kenapa jua. Sembahyang kaya itu haja jua karena kada tahu maknanya. Nah, kan ada kelebihan tahu makna itu bagus, bagus. Baca salawat lah, kenapa maknanya? Salawat itu kita maknain apa, seakan-akan salawat yang kita baca ini langsung didengar oleh Rasulullah. Nah, kita membaca salawat dihadiri oleh Rasulullah. Nah, macam itu kan maknanya paham, lalu napa timbul lebih kita membesarkannya ketika baca salawat. Ya leh. Nah, itu makna ngarannya. Nah, inggih. Banyak makna lah. Nah, inggih kaya kita baca Al-Quran. Baca Al-Quran apa? Kaya bapandiran lawan Tuhan. Nah, baca Al-Quran dah. Nah, lah ini kalamullah. Ini Quran nang dibaca oleh Rasulullah. Kaya itu pang dibacaannya. Nah, itu diingatakan lah kita membaca Quran dah. Ini pang kalamullah nang disampaikan Jibril lawan Nabi. Kaya ini pang kada balain. Kalau pang suratul Ikhlas nang bahari lawan nang wahini balain, kada balain. Nah, jadi sama persis nang diturunakan Allah lawan Jibril kepada Rasulullah, nang persis dibaca Rasulullah. Nah, kaya itu hati kita asa kaya apa? Baca Quran tu asa sapala. Kaya ini pang Rasulullah membacanya. Nah, macam itu. Nah, itu makna ngarannya. Nah, jadi kita bagus mengaji makna tu lah. Nah, inggih. Nah, terus ini apa jadi hadirakan, bagamatan ya, kena hadirakan maknanya. Bukan hanya sekadar lapasnya aja la ilaha illallah, ada maknanya. Nah, inggih misalnya kaina akan datang la ma'buda bihaqqin, tiada nang sebujurnya disembah kecuali Allah. Itu makna di antaranya. Nah, kita hadirakan demikian la ilaha illallah, tiada Tuhan yang bujur disembah kecuali Allah. Maknanya nih. Nah, itu bertambah hati rami dalam ibadah. Lezat di dalam ibadah. Itu nang jar orang surga di dunia. Inggih, bukan kawin haja surga di dunia tuh. Lah, Bang, bakawin haja ngaran surga dunia kan itu lagunya kan. Amun sudah kawin tarasai am surga dunia. Nah, inggih amun belum kawin kada tarasai. Nah, kada hanya surga di dunia napa? Adalah ketika lezat di dalam ibadah, itulah surga di dunia. Masya Allah. Mudahan dapat surga dunia barataan lah. Nah, nyaman beribadah, lezat, rami. Nah, coba leh. Inggih, iya mandai haja. Inggih orang-orang wali, kita mengisahkan orang wali lah, kita kada wali, cuma mengisahkan orang wali, orang saleh tuh kalau sumbahyang hakun aja 500 rakaat samalaman, 1000 rakaat samalaman, kawa haja baca Quran nang sahatam samalaman dalam sumbahyangnya sahatam, uma maka kawa. Inggih, kada muyak kah kada, kada lapah kah kada, nya lezat, nyaman. Nah, lah nyaman. Asyik orang. Ya lah inggih. Asyik luar biasa. Itu yang bedanya. Nah, ya lah inggih. Nah, karena paham maknanya di mana. Nah, ya lah. Ada kita balum lagi. Nah, cuma kada jadi masalah. Kita terus aja, inggih, walaupun balum nyaman lagi beribadah, cuma terus saja. Kaina pian jar Imam Habib Abdullah Al-Haddad mengatakan, awalul maqam masyaqqatun wa akhirul maqam ladzatun. Inggih, memang awal-awal kita menjalani jalannya Allah, maqam awal-awal maqam ini apa? Sifatnya masyaqqatun, ngalih. Kada nyaman, muyak, lapah. Itu dasar. Dasar bujur kaitu. Kadada balain barataan kita hamba-hambanya Allah. Ini ketika mamulai jalan ke menuju Allah, artinya mamulai beribadah kaitu, pasti sudah masyakkat tu ada. Cuma kaina lihat, wa akhir maqam ladzatun. Nah, cuma kaina ada akhir maqam lezat kena. Nah, inggih. Ujar beliau lagi, Habib Abdullah Al-Haddad, beliau maamalkan bangun malam sampai nyaman bangun malam tu, sampai nyaman beribadah tangah malam tu berapa tahun, puluhan tahun nang kada nyaman. Alah, inggih. Jadi dasar itu orang wali tah. Orang wali merasa kada nyaman, arti kada nyaman tu napa? Dipaksaakan bangun, marut banar. Cuma dipaksa bangun kada nyaman nih. Mengantuk banar beribadah, cuma dipaksa-paksa. Kada nyamannya tu bukan sehari dua hari, puluhan tahun ja sih. Hanyar nang nyaman tuh. Nah, kita kaitu jua gambarannya. Amun merasa kada nyaman, muyak baca salawat misalnya, inggih, muyak membaca Quran, panat sumbahyang sunat, dasar kaitu. Nang salah tu mahadang nyaman hanyar baibadah, iya tu nang salah. Aku jar amun sudah asa nyaman hati hanyar kaya urang jua, kada mau nyaman. Lah, kadada mau timbul nang langsung nyaman tu kadada. Nah, itu salahnya di kita kaitu kadang-kadang. Apanya, kadanya mahadang nyaman, mahadang tabuka hati. Pabila mambukanya mun kada ditulaki? Han, kaitu. Inggih, ala, mahadang apa, mahadang nyaman baibadah. Pabila nyamannya, nya dasar kada nyaman. Ya, jadi maksud kita, kalau kita merasa kada nyaman tadi, itu wajar. Yang jelas ketika itu jangan ampih baibadah. Tarus saja. Kaina pabila ada hampainya kaina nang nyaman, nang rami, nang asyik kaina. Masya Allah. Leh. Nah, inggih, itu mudah nih, hampai jua kita, asa jangan ampih lah. Ada kadang-kadang tadi maamalakan amalan ya Allah, inggih, saminggu lapah muyak tamandak pulang. Ha? Lalu timbul kada mau nyaman. Inggih. Jadi terus kita barang ai, biar nang kada banyak amalan, cuma mudawamahakan aja. Biar sembahyang duha tu dua rakaat haja dahulu. Inggih, cuma mudawamah, artinya rutin. Nah, dipaksa-paksaakan aja dahulu dua rakaat, kan timbul nyaman, asyik, rami, kada kawa kada sembahyang duha. Nah, itu timbulnya kaitu kaina. Cuma kaina. Nah, inggih. Pabila? Wallahu a'lam. Lah, inggih, tasarah Tuhan, tinggal kita ya rajin-rajin manggawi. Nah, inggih. Jadi lezat kena timbul lezat lah. Nah, inggih. Itulah ngarannya surga dunia, lezat di dalam beribadah. Rami. Ya lah, inggih, kada muyak lagi. Nah, ya lah, inggih. Nah, sudah. Nah, jadi kita hadirakan maknanya, jadi mudah-mudahan kawa di dalam hati kita. Hingga napa pulang harapan kita? Dapat tercampur cahaya makna dua kalimat syahadat itu di darah dagingnya selama hidupnya hingga matinya dengan husnul khatimah. Nah, kalau sudah maknanya diandak dalam hati, sudah. Nah, apalagi harapannya mudahan tercampur di awak. Kaya apa mencampur di awak tuh? Artinya diamalakan. Nah, tercampur di awak aja diamalakan, tangan maamalakan kaya apa nang bujur-bujur nang mengakui tiada Tuhan selain Allah. Ya lah, berarti kita ini hamba ngarannya, kaya apa maamalakan si hamba, ya beribadah ngarannya. Nah, kan awak maamalakannya nih. Nah, inggih, maknanya sudah ada dalam hati tadi, tiada nang disembah kecuali Allah. Kaya apa awak pangamalannya? Ya beribadah. Nah, Tuhan pang disembah, kan kaya itu. Jadi kan maknanya sudah di hati, harapannya apa lagi? Tercampur di awak kita. Nah, inggih, sampai kena akhirnya napa? Karena tercampur sudah di awak, husnul khatimah. Nah, itu jalannya. Artinya jalannya husnul khatimah kan kita ini barataan jaka ibarat rumus, apanya aja rumusnya, putingnya soalnya husnul khatimah. Rumus tu artinya ibadah apakah? Nang sumbahyangnya kah, nang puasa kah, nang basidakahnya kah, nang bahajinya kah? Rumusnya banyak, cuma putingnya napa? Sama dengan husnul khatimah kayaknya. Nah, husnul khatimah itu didapatnya salah satu rumusnya ya nang ini. Ini, inggih napa? Kita gawi ibadah tadi. Contohnya berzikir tadi, la ilaha illallah, kita gawi taufik dapat. Tabuka hati baibadah nang lainnya. Kita hadirakan pulang maknanya bagamatan. Amalakan lawan awak kita baibadah tadi, maamalakannya. Dapat aja tuh husnul khatimah, itu rumusnya. Nah, leh. Jadi kada kawa handak aku jar. Pokoknya kaina manyiwa urang kah kaina supaya manjikirakan aku handak mati. Basapuluh manyiwa urang misalnya tuh, supaya napa, manjikirakan kaina handak mati supaya la ilaha illallah nih, akhir-akhir umur nih, husnul khatimah nih. Kawa kah? Kada kawa. Kecuali pakai rumus ini. Ini rumusnya itu kan manyiwa urang aja rumusnya. Kada kawa itu. Nah, ini memang harus nang tadi dihadirakan di hati rancak, dalam hati kita muntung rancak, mengucapkan hati ada, maknanya awak ada, maamalakan. Ciri aja husnul khatimah kita. Nah, kaya itu. Nah, kaya itu putingnya. Nah, kaya kita nih lah. Ya, jar Nabi jua, kaina akhir umur seseorang itu napa menurut apa nang rancak inya gawi, han? Leh. Apa nang inya rancak inya gawi, muntung berzikir. Apa nang rancak inya gawi, hatinya menghadirakan tarus. Apa nang rancak inya gawi, awaknya maamalakan tarus. Berarti itu kaina nang rancak inya gawi tadi, nang meninggalnya pas waktu kaya itu jua. Ya nang la ilaha illallah, atawa misalnya waktu ibadah, atawa waktu ingat kepada Allah, karena inya rancak ingat, matinya ingat jua. Karena inya rancak mengucap la ilaha illallah pang, matinya la ilaha illallah jua. Karena inya rancak mengamalkan baibadah kepada Allah pang, matinya ketika baibadah kepada Allah jua, kan kaya itu pang. Rumusnya tuh rumus. Nah, ya lah, inggih kada kawa diulah-ulah. Manyiwa urang kaina. Pokoknya ikam lah, ya, inggih jikirakan aku tu pang kaina. Aja sajuta saurang kaina manjikirakan misal dah. Diupahakan urang supaya kawa mangucapakan, kada kawa. Karena rumusnya kada kaya itu. Nah, inggih, jadi kita syukur-syukur tadi lah kita nah, alhamdulillah ada majelis kita baca zikir. Inggih, ya lah, inggih kadang-kadang 500, 600, kadang-kadang lah. Inggih, mudah-mudahan ya, karena rancak menyambat tadi sampai ke dalam hati. Ya lah, inggih, sampai ke dalam hati kita karena kita rancak itu nang disambat, mudahan sampai ke mati. Nah, ya lah, inggih, itu pengharapan kita. Pokoknya punya la ilaha illallah akhir umur kita aja selamat sudah. Habis sudah perkara. Itu sudah sama dengannya sudah. Nah, itu nang kita cari lah. Maka jar Nabi tadi napa? Apa nang rancak kita sambat itu pang sudah. Apa nang rancak kita ingat, muntung kada menyambat karena misalnya ampun maaf sudah lamah banar sudah misal lah. Cuma ingat masih karena hatinya rancak ingat, tetap aja husnul khatimah. Nah, lah inggih. Jadi penting kita inggih. Karena sama dengannya tadi nang panyumbahyangnya kah, nang pamuasanya kah, panyidakahnya kah, nang hajinya kah, putingnya nang dicari husnul khatimah. Nah, itu pang lah. Mudahan husnul khatimah barataan lah. Nah, itu aja harapan kita barataan ya lah, inggih berkah amaliyah kita, berkah salawat Rasulillah, berkah daripada kegiatan kita, mudahan husnul khatimah barataan. Nah, inggih. Dan lagi, berkata setengah ulama bahwasanya dua kalimat syahadat. Nah, bahas pulang dua kalimat syahadat dibahas. Itu hurufnya ada 24 huruf. Bujuran kah? Hitungi saurang. Lah, percaya aja 24 huruf dalam kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu 24 huruf. Kalau pian handak mahitungi, kira tunggal butingan, tasydid tu dua huruf lah. Kalau handak mahitungi. Lah, inggih, nang misalnya asyhadu anna tu dua huruf tu annanya. Nah, itu kalau handak mahitungi, kalau pang kena pina kurang pada 24 jar. Nah, berarti pian hitungi bigiannya aja tu. Nah, tasydid tu dua huruf lah. Nah, inggih. Makanya tatinggal tasydid membaca, tatinggal satu huruf. Kaya Fatihah tu, tatinggal tasydidnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kada iya, kada macam itu. Berarti kada sah Fatihahnya. Kada sah sembahyangnya. Kanapa tatinggal satu huruf? Di mana hurufnya? Tasydid. Nah, inggih kalau bahitungan dah. Nah, terus. Jadi memang dua kalimat syahadat tadi 24 hurufnya. Kemudian ya sidin apa di dalam sehari semalam ada 24 jam. Bujur? Ada 25 lah. 24 tu pang ya lah sehari semalaman. Nah, inggih. Nah, kemudian apa? Maka diharap ampunan Tuhan dengan 24 huruf itu pada dosa 24 jam. Oh, di situ isyaratnya. Dua kalimat syahadat 24 huruf. Perbandingannya sehari semalaman 24 jam. Napa sama dengannya? Mudah-mudahan nang 24 huruf menghapus dosa nang 24 jam. Masya Allah. Inggih. Cuma maknanya inggih nang kaya macam kaya diampuni dosa nang telah lalu dan dosa yang akan datang. Nah, makna dosa nang akan datang diampuni sama kaya ini. Artinya napa? 24 jam, insya Allah orang nang mengamalkan dua kalimat syahadat satu kada bataha manggawi dosa. Bujur? Itu maknanya lah, inggih. Inggih napa? Terpelihara daripada manggawi dosa satu. Atau yang kedua maknanya ketika inya tagawi dosa, maka inya langsung minta ampun kepada Allah, bertaubat. Nah, macam itu. Itu makna diampuni 24 jam. Inggih lah, jadi amun orang mengamalkan itu dasar bujur-bujur mengamalkan sudah. Dasar bujur-bujur inya memahami sudah, insya Allah inya kada lagi gawian dosa selama 24 jam tadi. Seandainya tagawi dosa jua, lakas inya minta ampun. Nah, lah jadi kita ini banyak yang gawi dosa. Banyak banar kadang-kadang lah inggih mulai-mulai rumah indah pang manggawi dosa. Cuma baya bajalan hanyar di pulatar sudah, bah, banyak banar dilihat. Halah inggih balum lagi hanyar di pulatar, balum lagi nang sampai ke pasar, balum lagi. Nah, kada kawa kada talihati. Bahkan kadang-kadang malihati. Mun talihati mungkin barangkali kada dosa ja lah. Nah, sakali haja kada dosa. Amunnya dua kali pang, nah, badosa. Sakali haja jua cuma barandam, badosa jua. Nah, kan banyak kita dosa. Cuman apa? Mudahan berkah tadi kita belajar memahami makna apa? Langsung aja astagfirullahaladzim kita lah minta ampun lawan Allah napa tagawi dosa. Nah, itu pun maknanya bagus lah. Bagus sudah. Kenapa tadi? Tagawi dosa, cuma langsung minta ampun lawan Allah pun bagus jua. Nah, inggih. Nah, itu maknanya sidin lah. Dan lagi dua kalimat itu ada tujuh kalimat. Kalau kita bahasakan pulang dalam ilmu bahasa Arab, itu terdiri dari tujuh kalimat. Maka diharap pada Tuhan mengampuni dosa tujuh anggota dan meluputkan. Nah, sudah. Nah, jadi harapan kita napa kalaunya kita bahas ya sidin pulang dua kalimat syahadat itu napa tujuh kalimatnya. Asyhadu satu, alla dua. Nah, itu namanya langsung di ilmu bahasa Arab, ilmu nahu sarafnya tah. Nah, inggih jumlahnya tujuh kalimat. Napa tadi isyaratnya lagi? Mudah-mudahan Tuhan mengampuni tujuh anggota badan kita nang wajib kita jaga. Napa tujuh? Tangan, batis, muntung, hidung, talinga, kamaluan, parut. Nah, tujuh anggota tah. Nah, ini nang rancak dibahas dalam ilmu tasawuf, tujuh anggota tadi nang wajib dijaga. Nah, tujuh macam. Kanapa jadi tujuh macam? Karena tujuh macam ini nang banyak banar inggih manggawi dosa. Inggih. Inggih, nang paling banyak adalah muntung. Nah, itu aja tuh bujur. Kalau tujuh macam tadi nah mata, inggih talinga, hidung, muntung, parut, kemaluan, batis. Itu nang paling banyak manggawi dosa muntung. Muntung lah, nah inggih. Nah, lalu napa harapannya sidin napa dengan tujuh kalimat tadi diampuni Tuhan dosa tujuh anggota tadi. Pulang harapannya lah. Dan lagi napa meluputkan tujuh api neraka jua adanya. Napa harapannya lagi? Mudah-mudahan tujuh api neraka dilepasakan Allah. Karena api neraka itu pintunya tujuh. Nah, ya lah, inggih. Adapun surga adalah delapan. Jadi banyak isyarat-isyarat tuh lah. Banyak banar isyarat-isyarat tuh diulahkan Allah. Jadi Tuhan itu maulah hukum, maulah keadaan tuh khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Banyak hikmahnya. Amunnya tahu tah. Nah, jadi ada rahasia-rahasianya ada terus. Inggih Tuhan maulah tujuh pintu neraka. Napa jar orang bahari rahasianya? Kalau kita lihat dalam huruf hijaiyah, huruf bahasa Arab, nang tujuh tu kaya F bacikang ke atas kata nah. Ya lah, tujuh tah. Kalau dalapan tu kaya itu. Ya lah. Nah, bapaling. Kanapa jadi tujuh jar neraka tadikit, surga tabanyak? Bukan pamahaman itu, hikmahnya napa tujuh? Tujuh itu bacikangnya ke atas macam itu. Apa artinya gawian api neraka tu barataannya nyaman-nyaman. Tu Tabuka badahulu, sadi batimbai aja, nyaman. Ah, lah inggih, dasar bujur jua, jar Rhoma Irama jua. Kenapa nang enak-enak, nang asik-asik, itu nang dilarang, ya lah. Nah, artinya napa garang? Karena itulah gawiannya nang mamasukakan ke dalam api neraka, nang nyaman-nyaman. Ya leh, inggih, handak babini kada baduduitan, bajujuran, kawa haja. Ya lah, inggih, kawa haja leh. Han, kawa haja. Handak baisian duit banyak, cuma kada bausaha, kawa haja jua mancuntan. Han? Nyaman haja kalo leh. Inggih, kada baiwak, unjuni kolam urang. Inggih, kada babanih, ya Allah, inggih, cuntan banih urang. Nah, nyaman banar kalo. Kanapa nyaman? Itu pang gawian naraka. Inggih, bulan Ramadan nyaman banar mais baisukan. Oh, alah, mais baisukan, ya Allah, inggih, di muka lawang, wah, mais satrup. Ya Allah, inggih, urang puasaan lalalang, malahan pulang manawari pulang, oh, nginum mana aja. Nah, ya Allah, ya Rasulullah. Padahal, inggih, di kitab itu napa? Kalaunya nih, inggih, kita manggawi dusa, kada kawa kada manggawi dusa, paling kada jangan ada nang tahu. Bukan manyuruh manggawi dusa, kada, cuma paling kada jangan ada urang nang tahu kita ni kada kawa kada manggawi dusa tadi, kada puasa kan manggawi dusa nih, karena wajib pang Ramadan puasa kan manggawi dusa. Urang barang jangan tahu kada puasa. Nah, kaya itu. Ini kada batampa-tampa, bakisah pulang. Aku jar sabulan ini jar 2 hari aja puasa jar. Uma, batampa-tampa, himung. Lah, inggih. Padahal itu kan dosa ditampaiakan pulang, dipadahkan urang, batambah dosa pulang. Mana himung pulang makinnya. Jauh dosa besar, dosa kecil aja, dosa halus saja, amun ada himung di hati jadi dosa ganal. Lah inggih. Baya dosa malihat bibinian tabuka aurat ha misalnya, dosa dibawa baudu gin jar habis am. Kan itu mahawai ngarannya. Nah, mahawai pun ketika dosa halus menjadi ganal. Oh, kada kawa diwudui lagi tuh. Nah, ya lah. Nah, inggih. Jadi napa tadi kembali? Jadi demikianlah, itulah hikmahnya naraka tujuh diulah Tuhan. Kanapa tadi pintunya tabuka, nyaman babuatnya, nyaman, nyaman, nyaman tadi. Jadi inggih kada sumbahyang kan nyaman nih. Ah, ya Rasulullah lah. Nah, apa jar Nabi, seandainya tuh kan kita supaya menjaga, kita jaga, keluarga dijaga, masalah sumbahyang nih. Inggih jar Nabi jua, barang siapa meninggalkan sembahyang nang wajib, inggih secara sengaja, maka sungguh inya dinamakan dalam keadaan matinya kafir. Pemahamannya napa? Dalam api neraka salawasan. Nah, maka wahini banyak. Maka wahini ada. Wah, nauzubillah. Lah, hati-hati lah. Jaga saurang, jaga keluarga, jaga. Nah, ya lah, kenapa garang ada sudah macam itu? Kan rami nih, kan nyaman kalau sembahyang nyaman. Padahal neraka kan nyaman kalo. Urang sembahyang tuh kada nyaman. Hati kada nyaman tuh napa? Hati ini kadang-kadang manulak. Rahatannya guring nyaman, subuh harinya. Rahatannya lagi nyanyamanannya, misalnya di pahumaan, di kabun, juhur harinya. Paksa bulik atau paksa sumbahyang nih. Ya lah, inggih. Rahatannya rami badagang, asar sampai dah. Han. Ya lah, inggih, rahatannya dan sebagainya, maghrib datang. Lalu apa? Ada kata-kata kada nyaman di hati. Memang kaitulah gawian surga. Nang nyamannya napa? Kada sumbahyang. Ah, lah inggih, bayar jar, sekian jutanya dapat apa, ijazahnya tamat sumbahyang. Ah, ada jua. Ya lah inggih. Padahal nyaman aja. Mamikirakan nang tamat sumbahyang, nang kada sumbahyang lagi tuh, inggih, itu kaluku inya itu mengaku harat pada Rasulullah. Bisa ya sudah. Maka nang paharatnya makhluk itu siapa diciptakan? Ya Rasulullah. Nang pahibatnya, paalimnya, pamintarnya, pambagusnya siapa? Ya Rasulullah. Takuni Rasulullah, adakah sejarahnya ampih sumbahyang? Nang ada bapair sumbahyang ka masigit batis. Nang ada batis sidin apa, bangkak karena sumbahyang. Itu nang ada. Kada ada nang parai. Lalu di mana asal muasalnya? Iya, syaitan asalnya itu. Nang kada sumbahyang tuh bisa sudah. Nah, ya lah, inggih. Apapun alasannya. Kalau di fikih, kita ka fikih pulang, selama ada akal di hati wajib sembahyang, di hati aja sembahyang. Inggih, kan tingkatannya kada kawa badiri baduduk, kada kawa baduduk berbaring, kada kawa berbaring bahunjur. Inggih, kada kawa lagi baapa-apa, mata haja lagi isyarat. Mata jua kada kawa lagi isyarat, ya hati haja lagi selama ada akal, kan itu fikih tah. Nah, di mana orang tamat sembahyang, nauzubillah lah, cuma ngalih ai. Ngaran rasuk kada nyaman, kalau sembahyang nyaman banar. Pada-padanya. Ya lah, inggih umpatan babayar. Nah, hati-hati tuh. Nauzubillah, mun kada bertaubat sampai ke mati, mati dalam keadaan kafir. Lalu mati dalam keadaan kafir, kekal dalam api neraka. Ya leh, inggih. Kalau dosa nang, artinya dosa nang lain, bukan mahawai nang, bukan mahawai. Dosa nang lain, inggih, seandainya nih kada pamuasa, seandainya nih kada bajakat, masih dalam api neraka, cuma masih ada harapan ke surga. Masih ada harapan ke surga. Nah, inggih ada haja. Walaupun masih hangit jua sawat tuh. Sawat hangit jua, sawat nang ramuk jua sudah di neraka, cuma ke surga ada harapan. Amunnya sumbahyang ditinggalakan secara sengaja, kada ada harapan ke surga. Nauzubillah lah, jangan, hati-hati keluarga, jaga lah, mengaji nih. Wah, ini ada sudah. Nah, inggih, apapun alasannya, sampailah sudah. Ya lah, inggih, nang lain kulit aja kada ada alasan itu. Ya lah, inggih. Kalau misalnya sampai, Rasulullah kada sampai berarti lah. Ya lah, inggih, kalau ilmu tauhidnya tinggi banar, Rasulullah kada tinggi berarti lah. Nah, uma lah. Jadi jangan lah. Nah, inggih, kita bujur-bujur kita mengaji pulang lah. Nah, sudah. Jadi itulah isyaratnya tadi, apalagi Tuhan menjadiakan tujuh kalimat dalam dua kalimat syahadat, napa menghapus dosa tujuh anggota kita dan memelihara daripada tujuh daripada pintu api neraka. Nah, inggih. Kemudian maknanya la ilaha illallah akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Kita beri taufik hidayah, kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh daripada amal ibadah kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah, dan mudah-mudahan dikumpul Allah bersama para aulianya. Amin. Allahumma amin.